Na początek, żebyśmy mogli sobie stanąć na nogi, pracę podjąć. Mamy wiele ofert ciekawych pracy w Krakowie i na pewno skorzystamy, tak? Nie, kochani, nie chcę Eli mieszkać, bo, no kochani, no proszę was, mimo wszystko ze względu na przeszłość, że byliśmy kiedyś razem, to taki jest, nie byłoby to okej, mogłoby być jej przykro. Nie chcę przekraczać pewnych granic, kochani, i zwalać się Eli na głowę. Naprawdę tak nie wypada. Pomimo, że sama zaoferowała nam tą pomoc i tak dalej, ale ja czuję, że no nie można tak, bo to byłoby w jakiś ten sposób raniące albo krzywdzące dla Eli, byłoby jej przykro, a po co stwarzać takie emocje, które kogoś mogą tam gdzieś ranić, tak? Naprawdę.